todos y bienvenidos a Hoopla Kids ¿Cómo hacerlo? Hoy haremos una torta de cumpleaños de plastilina. Para esto necesitaremos plastilina verde, plastilina marrón, plastilina blanca, plastilina amarilla, rosada, morada, un lápiz, cuchillo y cortador de galletas redondo. Primero aplana la plastilina marrón con el rodillo. Luego, con el cortador de galleta, haces un círculo perfecto. Este será la base de tu torta. Repetiremos los pasos con la plastilina rosada y blanca. Pon los niveles de la torta juntos, marrón para la base, blanco como el relleno y rosado como si fuera el glacé. Luego haremos decoraciones para el tope de la torta. Con morado haremos pétalos de unas flores. Pongo los pétalos en el tope de la torta haciendo una flor. Luego hago el centro de la flor con amarillo. Finalmente, con verde, hace el tallo, haciendo la forma de un espagueti, así. También hacemos las hojas de la misma manera que hicimos los pétalos. Para terminar, agrega las venas de las hojas, así para que parezca más real. Y ahí lo tienen, una torta de cumpleaños de plastilina. Muchas gracias por ver Hoopla Kids ¿Cómo hacerlo? Si te gustó el video, dale like y suscríbete al canal. Si tienes alguna pregunta o comentario, escríbelo abajo. Y muchas gracias por ver. Nos vemos luego. ¡Adiós!